tere, mina olen Anneli sihtasutusest Archimedes ja räägin teile doktorantide õpirände toetusest. Dora Plus toetused on kõik mõeldud rahvusvahelise koostöö ja teadlikkuse tõstmiseks ehk siis suurendada õppe- ja teadusprojektide rahvusvahelist osalemist ja mis saaks selleks parem olla kui doktorantidele mõeldud toetus. Taotleda saavad siis Eesti ülikoolides õppivad doktorandid ja see on mõeldud neile siis õpirändeks välisriiki, et osaleda siis õppe- või teadustöös. Mis see siis on? See võib olla individuaalne uurimustöö, töö juhendajaga, artiklite kirjutamine, doktoritöö, mida näeb teie õping ette. Toetust saab taotleda kuni aasta 2022 lõpuni ja senine praktika on näidanud, et keskmine doktorandi toetuse summa on 4000 eurot. Taotlusvoorusid korraldavad siis 7 erinevat Eesti ülikooli ja doktorandi õpirände kestus saab olla minimaalselt 31 päeva ja maksimaalselt 10 kuud. Doktorandi õppetoetus koosneb siis 2 osast, mis on siis õpirände sõidutoetus ja õpirände elamistoetus. Sõidutoetus arvestatakse ühikuhindade alusel, samamoodi ka majutus- ja elamistoetus. Stipendiali valib välja kõrgkool ja edasi suhtleb juba temaga sihtasutus. Taotlusvoorud toimuvad 5 korda aastas ja täpsemalt saate juba slaididelt lugeda, mis on need kuupäevad. Õpirändi sõidutoetust arvestatakse sellise vahva kalkulaatori alusel, nagu seda on välja mõtlenud Euroopa Komisjon. Sinna tuleb selleks sisestada sihtkoht ja lähtekoht. Antud näite puhul on see siis sihtlinnaks Tartu linn ja lähtekohaks Rooma. See tuleb veidi üle 2084 kilomeetri ja summaks teeb see 360 eurot. Kui nüüd juhtub nii, et sõidudistants on alla 100 kilomeetri, siis hüvitatakse kuludokumentide alusel stipendiaatidele see sõit, kuid mitte rohkem kui 180 eurot. Rahastatakse siis nii Eestist kui välismaalt algavalt sõite. See sõidutoetus on mõeldud edasi-tagasi sõiduks, ühes suunas sõitu ei kompenseerita. Õpirände jooksul ei toetata siis ka õppimist mitmes erinevas linnas ehk valida tuleb ainult üks sihtpunkt. Isikliku sõiduauto kasutamine on täiesti lubatud, kuid olge nii kena ja leppige see eelnevalt sihtasutusega kokku, et see oleks kõik kindel. Õpirände sõidu ja majutustoetuse lisafinantseerimist muudest allikatest ei saa lubada, nii et olge sellega hästi tähelepanelik. Doktorandi õpirände elamistoetust makstakse siis ainult välisriigis viibimise perioodil. Elamistoetuse arvestuse aluseks on ühikuhind ja see on kehtestatud 30 päeva kohta ja ta on sihtriigiti erinev. Et sõltuvalt sihtriigist on ka sõidutoetuse summa erinev. Elamistoetuse ühikuhinna rakendamisel siis lühemaks kui 30 päevaks arvestatakse toetus siis proportsionaalselt vastavalt abikõlblikele päevadele. Mitu korda siin saab toetust siis doktorant taotleda. Kui nüüd juhuslikult ülikool ei sea oma printsiipidest lähtuvalt mingit muud takistust, siis meie anname teile nominaalõppeaja jooksul maksimaalselt 10 kuuks. See võib siis natukene varieeruda, kui ülikool seab teile lisatingimused. On see siis neil rahvusvahelisest strateegiast lähtuvalt või võrdsest kohtlemisest, kindlasti konsulteerige ka oma ülikooliga. Kui näiteks õpiränne eelmisel näite puhul oli siis Tartust Rooma, siis väga lihtne on arvutatud antud näite puhul, milline see summa on ja kuidas see tekib. Nii et ei tohiks olla mingit raskust, saate kasutada väga hästi ja suurepäraselt hakkama.
kõrgkool siis võib seada stipendiadile lisatingimused kandideerimisel, kuid seda oskab juba kõrgkool natukene täpsemalt öelda. 5 korda aastas siis taotlusvoorud toimuvad, kõrgkool esitab oma stipendiaadid sihtasutusele Archimedes. Need sisestatakse taotlussüsteemi ja edasi juba suhtleb stipendiumiga Archimedes ise. Nii et varuge kannatust, ärge muretsege, teiega võetakse kindlasti ühendust. Stipendiat täidab taotlussüsteemis andmikku, lisab sinna juurde kõik vajalikud dokumendid. Sihtasutus vaatab dokumendid üle ja vajadusel võtab teiega ühendust. Seejärel koostatakse leping, toetus kantakse stipendiaadi kontole ja õpiränne võib alata. Oluline on nüüd meeles pidada, et õpirändelt naasemisel oleks teil kindlasti olemas kinnituskiri. See peab olema originaal, mis tõendab, et te õpirändel viibisite. Seal peaksid olema ka peal kuupäevad, millal te viibisite. Ja kui nüüd vahepealsel perioodil on doktori tööplaan muutunud, siis ka kindlasti muutunud tööplaan tuleb esitada koos kinnituskirjaga. Dokumendid tuleb siis saata kas Archimedesele postiga või siis tuua need koha peale kontorisse. Kui teil tekib lisaküsimusi või on mure, et ei leia kõrgkoolides kontaktisikuid üles, pöörduge julgesti meie poole. Marge Teder aitab teid rõõmuga ja ei ole raskeid küsimusi, millega te hakkama ei saaks. Tänan teid tähelepanu eest ja edu taotlemisel!